Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah, wa la hawla wa la quwwata illa billah. Dan telah ditanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada maksud firman Allah Ta'ala, "Tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khaufan wa tama'a." Maksudnya, jadi renggang lambung mereka dari tempat tidur, mereka bangkit berdoa akan Tuhan mereka karena takut akan siksa dan tamak, kapingin akan pahala. Nabi ditakuni tentang tafsir ini ayat. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, itulah sembahyang di antara maghrib dan isya, sembahyang sunat. Karena sembahyang pada ketika itu menghilangkan dosa pekerjaan yang sia-sia. Karena sembahyang ketika itu menghilangkan dosa pekerjaan yang sia-sia, permulaan siang, dan membersihkan seluruh dosa pada bahagian akhirnya. Jadi kembali kita ingat bahwa seorang murid bertanya kepada gurunya tentang amalan yang mana, mana afdalnya, puasa sunat namun kada kawa baamalan antara maghrib isya, atau inya kada puasa sunat tapi inya kawa menghidupkan maghrib dan isya. Maka ujar gurunya, afdal menghidupkan maghrib dan isya daripada puasa sunat. Karena itu akan menghapus dosa-dosa, hal-hal nang sia-sia, nang kada baik, nang kita kerjakan di siang hari. Jadi begitu waktu maghrib isya kita hidupkan, itu tertutup sudah, tertutup sudah. Nah, sebagaimana dikatakan oleh ulama bahwa waktu nang paling baik untuk dihidupkan dan untuk menutupi kekurangan-kekurangan di waktu lain itu ada empat. Sebelum subuh, kemudian sesudah subuh. Sebelum maghrib walau sebentar, kemudian sesudah maghrib sampai isya. Apabila masuk waktu isya dan sudah selesai azan dan doanya, maka kerjakanlah sembahyang qabliyah isya empat rakaat untuk menghidupkan waktu di antara azan dan iqamat. Maka kelebihannya sangat banyak. Di antaranya disebutkan dalam sebuah hadis, "Innad du'aa bainal azani wal iqamati la yuraddu." Artinya bahwasanya doa di antara azan dan iqamat itu tidak ditolak. Doa itu bagian dari ibadah. Sembahyang itu, salat itu, itu ibadah. Dan dalam salat itu terkandung doa. Kemudian hendaklah engkau mengerjakan sembahyang fardu isya dan sembahyang ba'diyah isya dua rakaat, dan baca ulihmu pada rakaat pertama akan surah As-Sajdah atau surah Yasin, dan baca pada rakaat yang kedua akan surah Al-Muluk atau surah Ad-Dukhan. Bila kawan itu dibaca dalam sembahyang, sembahyang sunat ba'diyah isya itu tadi. Amun kawa, nyata kada kawa lih. Kaya kita, kita kada maanu urang nih. Mana ada, subuh aja gin sujud sajadah mangulir, manguliat. Apalagi sembahyang sunat disuruh saban malam. Ba'diyah isya, ayatnya Sajdah atau surah Yasin. Rakaat kedua surah Muluk atau surah Ad-Dukhan. Maka membaca surah-surah ini telah warid, telah datang hadis dari Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nang kaya membaca surah Sajdah nitu khasiatnya seakan-akan dia badapat Lailatul Qadar. Kalau kita membaca surah Sajdah saban malam, maka setiap malam seakan-akan kita batamuan Lailatul Qadar. Jadi Lailatul Qadar tu fadilat nang Allah berikan kepada umat Rasulullah, di mana bila kita baamal, baibadat di Lailatul Qadar nitu, maka pahala ibadah kita seakan-akan melebihi dari ibadah 1000 bulan. Seakan-akan kita baibadah kurang lebih 83 tahun. Lebih 83 tahun. Jadi Lailatul Qadar tu kadada urangnya. Kalau kena badapat Lailatul Qadar, aku ja Lailatul Qadar. Aku ja Lailatul Qadar. Kadada urangnya Lailatul Qadar tu. Lailatul Qadar tu fadilat malam di mana bila kita baibadat di malam nitu, nilai ibadah kita lebih dari 1000 bulan atau 83 tahun. Dan untuk umat Rasulullah, untuk umat Rasulullah, fadilat Lailatul Qadar itu bukan hanya diberikan kepada umat Rasulullah ini hanya bulan puasa. Kada. Setiap malam pian handak mendapatkan fadilat Lailatul Qadar, pian bisa, yaitu ini tiga ulun padahi, tiga cara bila pian handak mendapatkan fadilat Lailatul Qadar. Yang pertama, membaca surah Sajdah. Membaca surah Sajdah saban malam. Alif Lam Mim. Tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Am yaquluna iftarahu bal huwal haqqu min rabbika litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yahtadun. Surah Sajdah, Alif Lam Mim Tanzil nitu dibaca saban malam, pian badapat fadilat Lailatul Qadar. Nilai ibadah pian melebihi dari ibadah 1000 bulan. Satu, maamalakan Sajdah. Nang kedua, maamalakan sembahyang ba'diyah Isya empat rakaat. Rasulullah mengatakan, "Man shalla ba'dal isya arba'a raka'atin, faka'annama adraka lailatul qadar." Barang siapa sembahyang sesudah Isya empat rakaat, seakan-akan dia badapat Lailatul Qadar. Itu yang kedua. Amalan ba'diyah Isya empat rakaat. Bila ada qadaan, niat mengqada, mengqada zuhur, mengqada asar, cari sembahyang qadaan nang rancak ditinggalakan nitu nang empat rakaatnya. Itu pun dapat fadilat Lailatul Qadar. Yang ketiga, baca amalan ini nah tiga kali. Tiga kali, maka seakan-akan kita badapat Lailatul Qadar. Apa amalannya? La ilaha illallahul halimul karim, subhanallahi rabbis samawati sab'i ورب العرش العظيم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. Baca itu habis Isya tiga kali, maka kita di malam itu seakan-akan badapat Lailatul Qadar. Jadi Lailatul Qadar tu sebenarnya kaya itu, malam nang penuh keberkahan, malam nang Allah berikan kepada umat Rasulullah, di mana fadilat baamal di malam nitu lebih dari 1000 bulan. Dan bukan hanya bulan puasa, fadilat itu bisa kita dapatkan setiap malam. Nah, adapun bulan puasa, keistimewaannya Lailatul Qadar itu ada tanda-tandanya. Nang sebujurnya Lailatul Qadar itu memang di bulan puasa, tanda-tandanya. Tapi tanda-tanda itu kita melihatkah, kadakah? Bila kita baamal di malam itu, badapat tu kita lawan Lailatul Qadar. Nilai ibadah kita lebih dari 1000 bulan. Napa tanda-tandanya orang nang diperlihatkan Lailatul Qadar nitu? Ada nang melihat pintu langit tabukaan, sehingga melihat malaikat-malaikat sujud kepada Allah. Ada nang melihat tumbuh-tumbuhan itu tundukan, sujud lawan Tuhan di malam nitu. Ada nang melihat banyu beku kada mengalir. Itu tanda-tanda nang kada samuaan diberi Tuhan. Tapi bagi kita nang kada melihat tanda-tanda itu, baamal ja. Setiap malam di bulan Ramadan, pasti kita badapat Lailatul Qadar. Artinya kita mendapatkan fadilat Lailatul Qadar. Selepas itu hendaklah engkau kerjakan sembahyang sunat witir tiga rakaat dengan dua kali salam. Sebagaimana dalam tarawih kita kan dalam malam bulan puasa, sebagaimana di malam bulan puasa, witir itu tiga rakaat, dua kali salam. Dan adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membaca pada rakaat yang pertama akan surah Sabbihisma rabbikal a'la, pada rakaat yang kedua surah Al-Kafirun, pada rakaat yang ketiga bacalah surah Al-Ikhlas, surah Al-Falaq, dan surah An-Nas. Di sini Imam Ghazali dari kata-kata sidin itu, sidin menyuruh kita sembahyang sunat witir tiga rakaat dan dua kali salam. Itu lebih afdal. Lebih afdal. Lalu kaya apa niat sembahyang witir nang dibagi dua nitu? Nah, ini pikihnya nah, pikihnya nah. Witir itu artinya ganjil. Witir artinya ganjil. Kalau kita sembahyang witir dua rakaat, maka dua rakaat tu genap. Kada sesuai antara niat dan gawian. Witir ganjil kalau artinya. Kita sembahyang sunat dua rakaat. Dua nitu ganap ganjil? Dua tu ganap ganjil? Dua tu ganap kalo. Nah, maka sebahagian ulama fikih, sebahagian ulama fikih mengajarkan kepada kita sakira antara niat dan nang digawi itu bujur, jangan berniat seperti ini nah. Usolli sunnatal witri. Aku sembahyang witir, aku sembahyang ganjil dua rakaat karena Allah. Jangan berniat nang kaya itu. Karena muntung lawan gawian bida kena. Usolli sunnatal witri rak'ataini imaman. Jadi imam pulang. Usolli sunnatal witri rak'ataini imaman lillahi ta'ala. Banyaring pulang. Aku sembahyang sunat ganjil dua rakaat karena Allah. Maka ganjil. Kenapa dua rakaat? Nah, itu sama tuh aku sembahyang tahajud tapi jam 9 siang. Bila sembahyang duha, iya, waktu, kenapa ini sembahyang duha? Karena di waktu duha. Kenapa sembahyang tahajud? Tahajud tuh karena tengah malam kita bangun dari guring. Tahajud itu bangun artinya. Nah, sekarang witir. Nah, jadi ulun kada mengatakan kada sah nang tadahulu-tadahulu, walaupun ada nang keras nang mengatakan kada sah, tapi ulun kada mengatakan itu. Ulun cuma mengatakan, nah, ulama fikih mengajarkan kepada kita sakira antara niat dan gawian itu sama ketika manggawi witir, ketika manggawi sunat witir, maka berniatlah seperti ini nah. Ada dua pilihan pian nang dua rakaat itu. Nang dua rakaat itu dua pilihan. Amun nang sarakaat nitu pian bujur aja aku sembahyang sunat witir satu rakaat manggut imam karena Allah, bisa bujur witir nitu karena sarakaat. Amun nang dua rakaat nang pertama itu niatnya pian boleh nang pertama kaya ini, usolli muqaddimatal witri rak'ataini imaman atau makmuman lillahi ta'ala. Aku sembahyang muqaddimah witir, aku sembahyang permulaan witir dua rakaat mengikut imam karena Allah. Itu bujur itu. Karena ini bukan witir sebenarnya, tapi permulaan witir hanyar. Permulaan dari sembahyang witir. Itu boleh nang kaya itu. Itu ulun rancak waktu jadi maimami di sini nih, banyaring, usolli muqaddimatal witri rak'ataini imaman lillahi ta'ala. Jadi imam di belakang, usolli muqaddimatal witri rak'ataini makmuman lillahi ta'ala. Muqaddimah witir ngarannya nitu. Itu belum witir nang sebenarnya lagi. Satu, boleh niatnya nang kaya itu. Nang kedua, boleh jua berniat usolli sunnatan minal witri. Jadi jangan usolli sunnatal witri, tapi buati usolli sunnatan minal witri. Bisa jua kaya itu. Aku sembahyang sunat bagian dari witir. Usolli sunnatan. Aku sembahyang sunat minal witri, bagian dari sembahyang witir. Nah, jadi babuati minanya, usolli sunnatan minal witri. Tasarah aja lagi, itu dua tu nah. Boleh usolli muqaddimatal witri. Boleh jua usolli sunnatan minal witri. Gitu. Jangan kada bewitir kita. Itu bila nang handak nang tiga rakaat. Bila nang handak tiga rakaat nang kaya itu tadi, dua, dua, satu. Bila kada semangat, himmah ni lemah banar manggawi tiga, Ambil nang sarakaat, ambil nang sarakaat. Asal bewitir. Karena hanya orang nang dicintai Allah nang kawa istiqamah maamalakan witir. Bila kada kawa nang tiga nang ini, nang sarakaatnya barang nang Al-Fatihah, Qul Huwallah, Al-Falaq, An-Nas. Jadi habis ba'diyah magrib, habis ba'diyah isya ampat rakaat, bewitir sarakaat barang. Habis ba'diyah isya ampat rakaat, sakira dapat fadilat Lailatul Qadar, sakira dapat fadilat Lailatul Qadar, gawi witir sarakaat. Karena apa? Pertama, hanya orang-orang nang dicintai Allah nang kawa istiqamah manggawi witir. Dalam sebuah hadis Rasulullah mengatakan, "Innallaha witrun yuhibbul witra." Allah Ta'ala itu witir. Allah Ta'ala itu witir. Allah Ta'ala itu ganjil. Yuhibbul witra, cinta akan witir. Maka orang-orang nang kawa maamalakan witir dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanapa urang nang bawitir tu dicintai Tuhan? Kanapa urang nang maamalakan witir tu dicintai Tuhan? Ini rahasianya pulang nah. Ibadah itu bila ada inguh sifat ketuhanan, itu masih jauh dari kesempurnaan dan masih jauh dari dicintai Tuhan. Kita baibadah, lalu kita sumbung lawan ibadah kita. Sumbung itu sifat Tuhan. Nang marasa harat nitu hanya Tuhan. Ampun Tuhan. Lalu kita dengan beribadat marasa harat, marasa hebat. Berarti ada sifat ketuhanan, ada inguh, ada bau sifat ketuhanan. Maka ibadah kita nang maulah kita sumbung nitu jauh dari dicintai Tuhan. Nah, sembahyang itu seapapun banyaknya, seapapun banyaknya, bila ditotalakan, bila dikumpulakan, bila dijumlahakan, itu tatap witir, ganjil. Maka ganjil itu sifat Tuhan. Innallah witrun. Sembahyang sunat, sembahyang lima waktu haja nah. Contoh, kita kada usah menghitung nang sunat dahulu. Sembahyang lima waktu, subuh dua rakaat, zuhur ampat rakaat, asar ampat rakaat, magrib tiga rakaat, isya ampat rakaat, ditotalakan 17 rakaat. 17 itu ganjil. Ganjil itu sifat Tuhan. Tambah ya lagi duha ampat rakaat. Ganjil tarus. Qabliyah zuhur dua rakaat, ba'diyah zuhur tatap ganjil. Ganjil itu sifat Tuhan. Nah, lalu datanglah si witir. Datanglah si witir nang sarakaat nini nah. Witir ni sarakaat haja kita gawi. Jadi sembahyang nang apa, sembahyang fardu nang 17 rakaat tadi itu ganjil, itu sifat Tuhan ada di situ, ganjil kan. Datanglah witir, kita gawi witir sarakaat barang sarakaat, maka jumlah sembahyang kita menjadi 18 rakaat. 18 itu ganap. Ganap itu sifat hamba. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha. Maha suci Tuhan nang menciptakan makhluk ini berpasang-pasangan ganap. Itu rahasianya. Kenapa orang bawitir tu dicintai Tuhan. Dan jikalau engkau berazam untuk bangkit sembahyang malam, sembahyang tahajud, maka akhirkan sembahyang witir ini, karena sembahyang witir itu lebih baik dikerjakan di akhir malam. Amun tagawi, amun cagaran malandau, jangan didudiakan, habis Isya langsung bawitir. Kaina aku batahajud haja jar. Musiah kada tabangunan. Memang kalau urang nang rutin kawa tahajud tangah malam, witir tu baik diandak di akhir. Sebagaimana anjuran Rasulullah, "Ij'alu akhira salatikum minal lail al-witra." Jadikanlah akhir sembahyang kalian di malam hari tu witir. Amun kawa witir tu imbah tahajud. Tapi bila cagaran kita ni kada musti bangun tahajud, baik bawitir badahulu, tanang, aman. Kemudian setelah itu, setelah kita artinya sembahyang ba'diyah Isya, bawitir tadi walau sarakaat, hendaklah engkau mengisi waktu dengan banyak bermuzakarah ilmu atau mutalaah kitab, dan janganlah engkau suka membuang waktu bermain-main. Bahkan berusahalah supaya engkau dapat menjadikan amalan kebaikan yang menyudahi segala pekerjaanmu pada setiap hari itu. Karena segala amalan itu dinilai mengikuti yang akhir sekali. Jadi, mun habis bawitir, jangan bararamian, jangan bacacaturan, jangan main dum-duman. Nah, timbul guring di hadapan dum-duman. Nah, itu ngarannya menutup hari dengan keburukan. Dan gambaran kita kaina bisa menutup kehidupan dengan kaya itu jua. Ujar guru, ujar guru, gambaran kita nih mati tu kaina itu bisa dilihat ketika kita kaya apa menutupi akhir, menutupi siang kita, menutupi apa artinya malam kita, menutupi nih sebelum kita guring tu nah, sebelum kita guring tu babacaan kah kada kah? Sebelum kita guring tu ingat kah lawan Tuhan kada kah? Kaya apa kita menutup hari-hari kita, maka di situlah gambaran kita menutupi kehidupan kita kaina. Bila kita menutup hari-hari kita dengan zikir, menutup hari-hari kita dengan kebaikan, maka insya Allah itu pertanda kita kaina akan menutup kehidupan kita dengan kebaikan jua. Bila kita menutup hari-hari kita dengan zikir, ingat dengan Allah, maka insya Allah kita kaina menutup akhir kehidupan kita di dunia fana ini dengan zikir, ingat kepada Allah Ta'ala jua. Nah, itu. Karena itu, imbah habis ini, lalu babnya disambung dengan adab-adab tidur, adab-adab guring. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahman. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا.